Hello, khapangni takhuk tei bukhuk song, ang Amit Debbarma, haino hai norokno lamsogo Pilala studio o. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tongbaina hwnwi nai, ang bo kaham kwrwngno tongjago, tongjao, aboni bagwino ang tini tei kaisa video tubui mankha. Tai tini ang norokni bwskango tubui phaikha 7 days in Kokborok, Kokborok bai salsni ni mung. Bayapsong, kwbangmano chini bisingo tongo Kokborok bai salsni ni mung saimanya tai saimanani muchungo, aboni bagwino ang tini o video no tubuphaikha. Tamkhan video chengnani se swkang ang norokno sanani muchungo ani channel tini 100 eba sara subscribers cover khlaikha. Aboni bagwi ang jotono no hambai ma rwo norokni support ni bagwi, logi rwmani bagwi. Hwnkhe tai ani o video chengnani se swkang koinani muchungo tumungno nwng subscribe khlaiya hwnkhe subscribe khlaijadi tai bell icon bo click khaijadi. Hwnkhe tai o video no paiyasak naidi, Kokborok bai salsni ni bumung saimanani hwnkhe. Hwnkhe phaidi, chwng leryawi nai chenglaimani bagwi thanglainai. Hwnkhe Kokborok bai salsni ni mung chwng tabuk swrwnglainai thaisa thaisa khe. 7 days. Hwnkhe puila o no phaio kokti sal, KOKTISAL, kokti sal. Abo hwnkhe Sunday, SUNDAY, Sunday. Aboni yagulo phainai tang sal, TANG, tang sal, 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 tang sal. Abo hwnkhe Monday, MONDAY. Abo to chwng mano no, hwnkhe tang sal hwnkhe Monday. Aboni yagulo phaio krak sal, KRAK, krak sal, SAL, sal. Krak sal hwnkhe Tuesday no hwno, TUESDAY, Tuesday. Hwnkhe Tuesday ni yagulo eba krak sal ni yagulo phaio srang sal, SRANG, srang sal, SAL, srang sal, srang sal hwnkhe Wednesday. Hwnkhe omo khe srang sal. Srang sal ni yagulo phaio sangrong sal, SRANGRONG, sangrong sal, SAL, sangrong sal hwnkhe Thursday. English bai hwnkhe Thursday, Kokborok bai hwnkhe sangrong sal. Sangrong sal ni yagulo phaio pha sal, PHA, pha sal, SAL, pha sal hwnkhe Friday no hwno. Do, pha sal hwnkhe Friday no hwno. Aboni yagulo phaio paithago cha sal, CHA, cha sal, SAL, cha sal hwnkhe Saturday. Hwnkhe omo wngkha Kokborok bai salsni ni mung. Phaidi chwng haino hai tei waisa chwng muitu khlailainai, swrwnglainai, tabuk khe Kokborok bai simino chwng thaisa thaisa khe hwnlainai. Hwnkhe puila o tamo phaikha kokti sal, KOKTI, kokti sal, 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 kokti sal. Kokti sal ni yagulo phaio tang sal, TANG SAL, tang sal. Aboni yagulo phaio krak sal, KRAK, krak sal, SAL, krak sal. Aboni yagulo phaio srang sal, SRANG SAL, srang sal. Srang salni yagulo phaio sangrong sal, SRA, sorry, SANGRONG, sangrong sal. Aboni yagulo phaio pha sal, PHA, pha sal, SAL, sal. Aboni yagulo phaio paithago haino hai cha sal, CHA SAL, cha sal. Hwnkhe mo wngkha Kokborok bai salsni ni bumung. Tumungno o video no nwng chajakha hwnkhe like khainani ta korojadi, tai comment bo khaidi, bahai wngjakha, tai bo bo jaga o teibo kaham khe swlaina nang, tai chajakha hwnkhe tai kubun rokno bo share khlaimani bisingtwi nainani sep sap rwjadi. Hwnkhe bayasong, tini bagwi aswkno, jotono hambai o video naimani bagwi.